Ya Allah. Di langit Tagulandang, kilatan petir menyambar, menandai amarah Gunung Ruang. Pada Rabu malam yang menegangkan, gunung berapi ini meletus, melontarkan lava dan abu ke angkasa, menciptakan hujan abu hingga ketinggian 3.000 meter. Warga setempat, dalam jumlah 828 jiwa, dengan sigap dievakuasi, menjauh dari guguran abu dan gemuruh alam. Kita mengirimkan doa dan harapan untuk keselamatan mereka semua.